Keskerakond on saanud 33-aastaseks. Me oleme Eesti vanim ja suurim erakond. Keskerakonna valitsusajal Eesti majandus stabiilselt arenes. Ettevõtjate ja inimeste heaolu kasvas. Tõime omal ajal Eestile raute tagasi, et oluline taristu jääks Eesti rahvale. Keskerakond on alati võidelnud pensionite tõusu ja laste toetuste kasvu eest. Oleme edukalt juhtinud pealinna ja paljusid omavalitsusi üle Eesti. Keskerakond tegi tasuta ühistransporti kõigepealt Tallinnas ja siis laiendas seda üle Eesti. Inimestel peab olema võimalus liikuda ükskõik, kus nad ei ela. Kuid nüüd töötame selle nimel, et Keskerakond oleks Eesti juhtiv jõud, et Eestil oleks tugev riigikaitse ja et Eesti inimeste huvid Euroopas oleks kaitstud. Kaotame automaksu, et iga inimene maal ja linnas saaks vabalt liikuda. Töötame selle nimel, et lasteaiakoht oleks tasuta igale lapsele, sest alusharidus peab olema tasuta. Kui kasvab perede kindlustunne, kasvab ka sündivus. Keskerakond seisab iga Eesti inimese eest.